Timothi kianga Paul laikhak nihna, bung 1. Chibai bukna. Paul, Pathian deihdana Khrist Jesu a om hinna thuchiam dungzuia Khrist Jesu sawltakin, ka tapa deihtak Timothi kiangah, Pa Pathian leh Khrist Jesu i Toupa kianga kipan hehpihna, zahngaihna leh khamuanna om hen. Kipahthugenna. Sun leh zan khawllou a ka thumnate ah nang hon thei gige in, ka pipute akipan a sia leh pha theihna sangtak nei a, ama na ka sep gige Pa Pathian kiangah kipahthu ka gen a, kipak a ka dim theihna dingin hon muh ka ut mahmah hi. Na khitui thei gige in, ginna taktak nangmah a om ka thei gige a, huai ginna a tungin na pi Lois a om a, huan na nu Eunice ah tuin nangmah ah leng om chih diktakin ka theichian hi. Huaiziakin ka khut ngak ziaka Pathian thilthawnpiak nangmah a om pen mut kuang dingin ka hon theisak hi. Pathianin launa kha hon pe kei a, thilhihtheihna leh itna leh kithuzohna kha a hon pe zaw hi. Hangsan dinga thuhilhna. Huchiin i Toupa thu theisak zumpih kenla, kei hentapa leng hon zumpih sam ken. Tanchin hoih ziaka gimthuak Pathian thilhihtheihna dungzuiin hon thuakpih zawin, aman i thilhihte bang hilouin, ama seh leh hehpihna bang zawin hon hondam a, sapna siangthouin a hon sam hi. Huai hehpihna leilung pian ma a Khrist Jesu a hon piak ahita hi. Himahleh i hindampa Khrist Jesu kilakna ziakin tuin hihlat in a omta. Aman sihna hihmangin tanchin hoihin hinna leh sihna theihlouhna a hihlangta hi. Huan tanchin hoih theisak dinga tangkoupihpa sawltak leh sinsaktu a seh ka hi. Hiai ziakin ahi, hiai thilte leng ka na thuak, himahleh ka zum kei. Ka ginpa ka thei a, a kianga ka kepsak huai ni adingin a kem hoih thei chih diktakin ka thei hi. Khrist Jesu a om ginna leh itna neiin, ka kam a thudik na zakte zui tintenin, i sunga teng Kha Siangthou hon kepsak thutak kem hoihin, Asia gama om tengtengte'n a hon nungngatsan uh chih na thei a, a lak uah Figelas leh Hermogenes a pang uhi. Toupan Onesiforas inkuanpihte kiangah zahngaihna pia hen, aman hon hihhalh zelzel ziakin leh ka khainiang but leng a hon zumpih kei hi. Rom a tunin hon limzon ngial a, a hon mukhia hi. Huai ni chiangin Toupa kiangah zahngaihna mu dingin Toupan amah sep hen. Ephesa a a nasep thupi dan na thei hi.